Gel gel, gel kayınço gel bak. Enişten şöminesiz evde yapamıyor, görüyor musun? Bir tane odunda ben koyayım mı? Ay yok ya, sen şimdi boş ver. Yani şömine işi erkek iştir değil mi kayınço? Ha? Sen işte. Ha, sen ısınmana bak yavrum, bebeğim benim. Cık. Bazen şömine yakmak çok kolay gözükür ama aslında tamamen bir sanat işi. Yani odunları nasıl seçeceğiniz, şömineye nasıl koyacağınız. Abi ateşe odunu az mı verdin? Her zaman ateşe fazla odun veririm. Bu benim büyük dedelerimden kalma alışkanlık. Ve tam vermem. Kesinlikle fazla veririm. Fazlası vardır. Helal olsun ben işte. Öyle. Baba, baba. Anne, babam hareket etmiyor. Ha, anladım ben. Çay saati gelmiştir onun. Ben yaparım şimdi yiğidime çay. Oh, getiririm bir güzel içer sıcacık sıcacık. Aşkım, çay getirdim sana, al. Tam vermeyiz. Her zaman fazlasını veririz.